telia morani Tiprasa kalai kamiwo tini Tiprasa ro bodol kha ajako protest khamini nugui mankhana tamni bagi protest khai kanga kai ajagani wanjui bosong rok mia fault elegant roi Tiprasa rok ni mungno hamya khlanya ni bagi ajaga get out wancha hanai siri mani hingke kalai parani Tiprasa rok tongui manjakliya amoni bagi protest khaika tamni bagi hingke ajaga wo wancha hani sijak amo totally spelling mistake amo wancha ya wanchi siklasiu hingke ajagani borok rok ni kok samani moti hingke borok juchino wanjui bosong no haike disturbing khanya ni ka bong ni kisti bong ni agriculture amorong no se chung nosto khaike mo amo chung totally khaya amo fake se ni saka tai wala ya suklaya ke chung agini simino thancha ke tongui tongu hni saka tai chung nu kha amia ni video Tiprasa rong no hamya ke saka kuno proof greino tai bubagra ni bodol se omo hai khayu rokni saka chung omo to samia je amo sab khlaika chini thani kuno proof grei but jushina jaga wo Tiprasa rok sikya ke wanchi hini sigla kamo wancha hini si spelling thik sigamo amoni baganya a amsa ni borok belai khena tungphla laijak belai khena joli laijak tabukhe hai ke kokbo phol ke sajangna nang tongkha chaya ke sajangna ni nang tongkha yang luk sawe election bo ganare saimia bubagra sombo somni logio tongi election busano na single ngida sachung ngida busano tai kabangma Tiprasa rong ni thaini kok sanan thangakai belai kheno kirima singsa tabuk ungjak Tiprasa rong ni bagai tamni himle angmia amni ti video khlaika je Tiprasa rong ni jaga kamana nai tongmani amorong ni ti ngakai Tiprasa rok baksa buksu kok saya ulta Tiprasa no nasilai laye nasilai malaya nuglai malaya amti khaiton nani kai kok sai tonglayo tabuga ngo kok sakake anono hamya hanai anono komeno hamya kai khalaina niji ni jaga kamai tongmale amoni tile kok thaisa sagla puilana sairwa ngo jago kemni bage hamya saya ang Tiprasa no thancha khanya ni bage kok sawo belai ke siplai Tiprasa rok tai hincha bo bango omonini ani jagao simia joto jagao no hai Tiprasa rok machaya mannyang tomone amno khai jai khegela nogo khale u India cricket paima se baji thamtha amsuk se ni yago rang to kha gri rong na help khadi Tiprasa rok to gri rok sana se na nyam se ke bango nungkhai mai tin phati sai tongu angbo mai tin phatin chao baksa buksu Tiprasa rok amtei bo tongu je mai ek phati sana no tana teni amoni bagini wano Tiprasa rok bai ke hamkrai inyang to na chini leader hunjangna rok da hamya na Tiprasa rok thancha krei norok saima ka comment kisa khela takok bukhuk song chini Tiprasa rok tamoni bagi thanchang ya to tai tamoni bagi hamkrai inyang to chung yok sama bahai manai na chung Tiprasa rok piring pore ingjak da belai kheno wanchuk thai okok rok no ang Tiprasa do phani bagi wanchuk ni ke belai ke khau dukhu nango tai mokoli mukti yoru tamni himbele chung bufru yok sama manai omo kaisano question fayo ngkha tini video sungkha norok comment klai sadi nongni bukhani kokbo tai norok o video chajake like khlai di hambai